Anggapoy imbaga mi bala, yan sa mangli sa palasikit. Ano yung walang video? Tapos ang ganayari, ang kumpaya ko sa atin. Ganayari. Kayo ko naman di deodorant. Sa Sige, nang baga mo! Alam mo, ah. So yun guys, ano, andito pala ako ngayon sa Malasiqui. Kasi sinabi nila, mangli daw yung Malasiqui. Bye. Anong pangalan? Joshua po. Axel. Axel. Almer. Almer. Dexter. Dexter. Kristan. Ito ang tanong ng bawat Pilipino. Manglit kayo kunon Malasiqui? Ano? Antoy nibaga yo, manglit kayo kuno ni? Ano? Manglit ako, no? Antoy nibaga yod San Carlos, ta manglit kayo kuno Malasiqui? Punta, basta, Ken, ang kami mangli. Sige. Ikaw lang may nakakagalaw mi San Carlos. Mas mangli ira. Ala! Manglit! Anggapoy deodorant amo. Buwan yun, antoy, antoy, angob, day. Angob. Ala, angob biryani kuno. Kaya angli San Carlos. Ala! Boss, anong pangalan? Ryan J. Ryan J, taga-iner ka? Aliaga. Abalita mo may imbaga da ed San Carlos, imbaga da, manglit kayo kuno. Mas mamangli ira taga San Carlos. Ala! Ano eh, paano mo nibaga? Deodorant mi dia, Sunsilk. Sunsilk so deodorant da. Ito deodorant niya San Carlos. Tawas, Smedney. Ala, say maanglit, say Malasiqui o San Carlos, amay tua labat? San Carlos, gaano amo banda ka? Alam mo, di kinaamo. Ba, resto ang gapo, walang amoy. Anong pangalan? Pangalan ko, Shane. Sinong maanglit? Malasiqui o San Carlos? San Carlos! Say Malasiqui! Masamit! Ba, ano lang, masamit kuno ira. Paano mo nasabing masamit ang Malasiqui? Basta masamit. Maririkso na kayo, ya Malasiqui? Andi, mantatawas kami labat. Ay, mantatawas. San Carlos eh, mantatawas ira, andi? Andi. Akin eh. Agda mansasabon amo. Ala, kayo kuno mansasabon. Huwag nyo kasing binibisyo yung Malasiqui. Pakita mo, pakita mo, Aris, pakita mo yung mga tao, ah. Ang daming nanonood. Huwag nyong binibisit yung Malasiqui. Ano pangalan mo? Maricar. Maricar, ikaw eh. Prince. Anong mas maanglit? Malasiqui o San Carlos? San Carlos. Ala, ate, Malasiqui yan, San Carlos. San Carlos? Bakit eh? Bakit maanglit sila eh? Mababaho yung hininga nila. Ala, mababaho daw yung sangin nyo, hindi sila nagtutubras. Hindi, hindi. Ala, hindi sila nagtutubras. Lupa rekin, aso. Lupa, ala, lupa kayo kuno, aso. Ito kasi aso eh. Askal. Ala, askal kayo kuno. Mandideodorant kayo Malasiqui. Oh, siyempre. Rexona, pink. Rexona mo. Rexona saan? Blue. Blue. Siopay mas masamit, Malasiqui o San Carlos? Malasiqui, wala. Sisya. Magano, masamit kuno, tawayan ko pa. Masamit ya to, animal. Taga-iner kayo, boss? Taga San Carlos, bala. At imbaga da, manglit kayo, di sikayo lalaman so nambaga. Anggapoy imbaga mi bala, yan sa mangli sa Malasiqui. Wala, di, walang video. Walang video. Ay, taga San Carlos, ang ganayari, ang kumpaya ko sa atin. Manglit kuno yung Malasiqui, on or andi? Andi! Akin imbaga da, manglit kayo. Kayo kuno mandideodorant. Say Baga. Say, sige, nang baga mo! Wala, wala video. Wala po, say deodorant nyo kuno dabok. Say? Deodorant nyo dabok. Andi! Pero say Malasiqui, say deodorant da. Deodorant niya. Bor! Bor so deodorant niya Malasiqui. Say San Carlos eh, deodorant to eh. Tay manok! Libre manok burger, siyempre. Burger, in-interview ko kuno, burger. Burger, burger, burger. Burger, ang gapit. Burger. Burger, sino? Anong pangalan mo? Delphin. Anong maanglit? San Carlos o Malasiqui? Bayambang! Agi, Bayambang kayo, ha? Akin eh, atawid so Bayambang eh. Akin eh, mangli ira man. Mangli ira maong. Mangli ira. Mangli ira. Wala ibagak. Kanya ang upo, ha? Manglit, manglit. Ay, bo, manglit, ano, ha? Pupuntahan ko ngayon ang Bayambang. Ta iyagel ta ki met. Ta imbaga day Malasiqui. Ay, baga to labat manayayay. Sigurado ka na? Sigurado na maong, boss. So yun, guys, tapos na akong mag-video dito sa Aliaga, Malasiqui. Ang dami nagmamahal sa akin dito pala. Maraming, maraming salamat sa Malasiqui. Ingat kayo lagi dito, guys. Alam mo, ah. Alam mo, ah. Boss, thank you, ah.